Энди ма бусагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны туугъан айына келдик да, Аллахны саламы да, салаты да, салауаты барысы да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа болсун. Файгъамбар алейхиссалату уассалам эм ашхы адам болуп дуниягъа джаратылгъан адам Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламды. Не Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа дери болмагъанды аллай, не Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан сора аллай адам тууарыкъ тюлдю. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, «Ана саййиду валади Адам ва ла фахр», деген. Мен, дейди, адамны эм патчах сабийиме, дейди, махтаныр ючюн деп айтмайма, деп алай айтады, Аллахны саламы анга болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны туугъан айы бу ай. Файгъамбар алейхиссалату уассалам туугъан айында, бусагъатда ислам умметде бир 600-700 джыл болады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа бир къауумла айтханла, андан эсе алгъа болады, келгенди деп алай айталла. Маулут этгенле ол сагъатда. Маулут дегенде неди? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны туугъанындан башлап ауушханына дери хапарыды. Бусагъатда бу ай киргенлейине башланады, чырыкъла, сейитле, джарамайды, бидгъады, олду, аллайды, быллайды деп, керексиз хапарла кёп айтылыналла. Сёз ючюн, айтыргъа тыйыншлы болмагъан хапарла. Бир къауумла маулут этгенлеге бидгъа этелле, аджашып туралла, айтыргъа, аджашханлагъа дери чыгъалла, бир къауумла динден да чыгъарып иелле адамланы. Аллах кеси тюз джолуна салсын барысын да. Ол себепден Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сыйлагъан ол бидгъа болмайды. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сый берип, анга салауат салгъан, аны сюйген, анга бидгъа деп айтылмайды, джамагъат. Ол себепден сёзюм бошуна болмаз ючюн, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден маулит джазгъан, маулит дейле да, биз маулут дейле къарачайлыла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден маулут джазгъан хафизлени, хафизле кимлелле вообще? Динде хафиз деп, особенно хадисде, хадисни наукасында хафиз деп кимге айтылынады? Хафиз деп айтылгъаны, мухаддислени кёбюсю айталла, ол 100 000 хадисни азбар билген, матнан ва иснадан дейле. Анга матнында, ол текстинде, эм да цепочкасында, валау би тааддуди турук. Если тюрлю-тюрлю джолла бла да билсе да, дейди, аны, тюрлю-тюрлю направлениялары бла ол цепочканы алагъа дери билсе да, 100 000 хадисни азбар, сиз кёзге кёргюзтейим сиз затны. 100 000, орусча айтсакъ да, 100 000 хадисни азбар билген. 100 000 достоверный хадис болмаса да, ичинде къарыусузун да, хасанын да, тюрлю-тюрлю дараджалада хадислени азбар билмесе, анга хафиз деп хадис наукада айтылмайды. 300 000-ни билгенлеге, 300 000 хадисни иснадан ва матнан, цепочкасында, текстинде азбар билгенлеге, алагъа худжа дегенле. Эм да хадислени барын да билгеннге бир къауум терминологияда амируль муъминин филь хадис дейле, бир къауумлары хаким деп алай айтханла хадисде. Не эсе, биз, Аллах айтса, бу маулутну юсюнден сёз айтхан бла къалмайын, маулутну юсюнден игиди, аны этерге керекди, бидъатун хасана, хайырлы бидъады бу, ашхы бидъады деп, Умар ибн Хаттаб айтханлайына, Умар ибн Хаттабны заманында огъуна ашхы бидъа бла аман бидъаны арасы айырылгъан экен. Тарауихни этип, 20 рекагъат къылып, тарауихни 20 рекагъат къылып, анда джамагъат этдиргенинде, Аллахны разылыгъы анга болсун, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам этмегенди аллай зат. Сора сахабалары бир къаууму соргъан экенле Умар ибн Хаттабха, да бу бидъа тюлмюдю дегенде, сора Умар ол 20 рекагъатны джамагъат бла къыла тургъанларын кёргенде, ол сахаба бла бирге, анга айтады: «Ниъма бидъатун хия», дейди. «Не аман ашхы бидъады бу», деп алай айтхан. Ол себепден бидъаны имам Шафии да, аны кибик кёп алимле да ашхы бла джаманнга айыргъанла. Ашхы ол динге къаршы болмагъан зат, джангы зат къуралгъан не бар эсе, сёз ючюн, Къуранны китапха джыйылгъаны, тарауихни 20 рекагъат этгени, аны кибик кёп тюрлю затла, динде ол джарамайды деп айтылмагъан зат эсе, ол анга ашхы бидъат деп алай айтханла. Ол себепден бу маулутну юсюнде да, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа маулут джазгъан, неда анга маулут этгенлерини юсюнден да сёлешген сагъатларында, кёп хафизле, энди мен анда-мунда акъгъан-букъгъанны сёзлерин сёлешмейик да, Аллах айтса, хафизлени сёзлери бла сёлешейик, Аллах айтса. Хафиз, бусагъатда айтханыбызча, эм азында 100 000 хадисни тексти бла да, цепочкасы бла да, кимден кимге, кимден кимге, кимге келгени, Ол цепочкада да хар адамны кесини хапары, кимле болгъанларыны хапарын азбар билген адам, ол сагъатда айтылынады анга хафиз деп. Бусагъатда аллай хафиз барды деп мен билмейме. Джаны сау, аллай хафиз барды деп белгили джокъду. Барла мухаддис деп айталла. Мухаддисни критериясы хафизча тюлдю. Хафизден гитчеди мухаддисни уровени. Ол себепден бусагъатда хадислени кючлю билген болур, хапарлары болгъан болур, амма хафиз барды деп бусагъатда мен билмейме. Бар эсе да Аллахды билген. Ол себепден эм биринчи Хафиз ибн Джаузи. Хафиз ибн Джаузини танымагъан хазна ислам умметде бир аз динден хапары болгъан адамла барысы да таныйдыла Ибн Джаузини. Даже бир къауумла бу маулутха аман айтханла, анга бидгъа деп айтханла. Ибн Джаузини кёп тюрлю китапларындан кёп тюрлю сёзлерин цитировать этген этелле, сёз ючюн. Маулидул Арус деп аллай китап джазгъанды. Маулидул Арус. Арус деген ол джангы юйленнген адамгъа айталла. Сора бу Маулидул Арус деген Файгъамбар алейхиссалату уассаламны туугъанындан ауушханына дери маулитни хайырлыгъын, аны этген игилигини юсюнден китапда джазылгъан этеди. Кеси да Ибн Джубейр, Рахалату аль-Муаррих, Ибн Джубейр деп историк, эм да дунияда айланып, джерине кёре историяны изучать этген. Ол да кесини китабында джазгъан этеди. Ибн Джаузини заманында, ол китап джазгъаныма къалмайын, дейди, Меккада джыйылып маулут этгенлерин мен кёрген экенме деп, алай айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун. Айтыргъа, Ибн Джаузи хафизди бу. 100 000 хадисни азбар билген адам не дегенинден хапар болуп айтхан болур, алай айтса. Сёз ючюн, былайда 100 хадисни азбар билмегенлерине, быллай хафизлеге оноу этгенле кёп болалла, сёз ючюн. Ол терс айтханды, бу тюз айтханды деп. Чтоб сёзюбюз былай джалан сёз болмазча, алай айтса, сёзюбюзню хафизлени сёзлери бла бегите барайыкъ, алай айтса, сюннетни иги билген адамланы. Экинчиси, Хафиз Умар ибн Али аль-Маъруф би Дихьят аль-Кальби. Бу Умар ибн Али Дихьят аль-Кальби деген хафиз, эс бёлюгюз, хафиз болгъанды бу. Бу Малик аль-Музаффаргъа маулутну джазып берген, ол периодда эм грандиозный, уллу маулут этдиртген, кеси да ол сагъатда джюзле бла, мингле бла къойла, тюелени кесдирип, джарлылагъа чачдыргъан. Ол алай этгенден сора тюшюнде Файгъамбар алейхиссалату уассалам кёрюннгенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам соргъан экен, дейди, «Не зат этдинг?» деп соргъанда, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа джууап береди, дейди, «Мен сеннге къууаннгандан, айтыргъа, сени сюйгенден, сеннге къууаннгандан этгенме муну», дегенде, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, дейди, «Меннге къууаннганнга мен да къууанама», дейди. Конечно, бу тюшдю, бу хукум этилмейди тюшден. Биреуленнге тюш кёрюннген эсе, ол шериат законнга салынмайды. Амма ол этген ишини ашхылыгъында тюшюнде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кёрюннгенини белгиси болгъанды, ол сёз ючюн. Умар ибн Али Дихьят аль-Кальби бу немени джазгъан сагъатында, маулутну, буну джазгъанын, маулутну джазгъаны ашхылыгъына асыры къууаннгандан, Малик Музаффар, Аллахны разылыгъы анга болсун, 1000 динар саугъа бергенди, дейди, анга, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа быллай зат джазгъанынг ючюн деп, разылыгъын билдирди, дейди. Хафиз ибн Джазари, Шамсуддин Джазари. Шамсуддин Джазарини муну кесини китабы барды. 660-чы джыл ауушханды хиджрияда. Арфу Тариф би Маулиди Шариф деп аллай китабы бар. Арфу Тариф, айтыргъа, арф деген бу утургъа айтылынады. Утур деп благовоние да, ариу ийис этген халда ангылатмакъ, дейди, сыйлы маулутну юсюнден деп китап джазады муну. Бу да хафизди. Хадислени 100 000 хадис эм азында билген адам. Быллай бир хадисни билген адам, анга кёре сюзюп айтады да, айтхан сёзюнде, сёз ючюн, бусагъатладагъыча эсине тюшсе, бир затны айта алмасын да, аны не къаршы бир затны сёлешгенча болмайын. Андан сора Хафиз ибн Касир. Хафиз ибн Касир, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Бу да Ибн Таймияны сохтасы болгъан кесини заманында. Кеси да айры маулутха деп китап джазгъанды, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Хафиз ибн Абдуррахим аль-Иракъи. Абдуррахим Иракъи 808-чи джыл хиджрияда ауушхан. Бу Ибн Хаджар Аскъаланини, Хафиз Ибн Хаджар, ол хафиз бла къалмай, хаким, амир аль-муъминин болгъан Ибн Хаджар. Ибн Хаджар билмеген хадис болмагъан, айтыуларына кёре. Матнын да билгенди, текстин да, эм да историясын да билген, цепочкасын, барысын. Айтыргъа, адам эсине келтирмезча аллай бир билим болгъанды Ибн Хаджар Аскъаланини. Кеси да Бухарини Фатхуль Бари деген китабы, Бухарини сборнигин шарх этген. Ибн Хаджар Аскъаланини учениги, учитель да бу Ибн Джазари, Аллахны разылыгъы анга болсун. Ибн Джазари Иракъи, Аллахны разылыгъы анга болсун. Китабы да Аль-Маулидиль Хани фи Маулидис Сани. Айтыргъа, алгъышлагъан маулут, дейди, сыйлыны, алгъышлагъан маулут сыйлыны маулутунда деп. Айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден маулут джазады, Аллахны разылыгъы анга болсун. Андан сора Шамсуддин ибн Насирдин ад-Димашкъи. Шамсуддин ибн Насирдин ад-Димашкъи. Бу хафиз, кеси да муну кеслерин салафитлеге санагъанла кёп цитировать этелле муну. Муну бек сюелле, бу шейхни. Алай хайда, бу Димашкъийни, Насирдин Димашкъийни, Аллахны разылыгъы анга болсун. Димашкъий, эс бёлюгюз, Димашкъия тюл, ол сагъатдагъы керексине сёлешип тургъан бир барды, джер-джерде, ол современник тюл, угъай, Димашкъий, Насирдин ад-Димашкъий, бу башхады, эскиледен, сёз ючюн. Ол айтады, аны бир маулут джазмагъанды, юч маулут джазгъанды ол. Сёз ючюн, анга керек заманда, анга опираться этгенча, кеслери да представлять этген сагъатларында алай айталла, хафизуль алламатуль хафизуль, ол хафизди, алламады, муаррихди, мухаддисди, зат деп, алай омакъландырып сёлешелле кесине керек заманда. А маулут джазгъанны юсюнден сёлешсенг, неге айтмайса, хафиз, муаррих, аллай, быллай зат деп, сёз ючюн. Не дейди? Юч тюрлю маулут джазгъан. Мауридус Сади, Мауридус Сади фи Маулидил Хади. Айтыргъа, Сади, Мауридус Сади фи Маулидил Хади. Айтыргъа, сусапдан, сусаплыкъдан суу кюсеген адамны, дейди, Файгъамбар тюз джолгъа салгъан Файгъамбарны маулутуну юсюнден хапар, дейди. Айтыргъа, ким Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны кюсей эсе билирге, ким анга сусап эсе Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны таныргъа, ма сизге, дейди, Маулидил Хади, тюз джолгъа салгъан Файгъамбарны маулуту деп китап джазгъан биринчи кере. Андан сора Джамиуль Асар фи Маулидил Мухтар. Экинчи китабы да джыйылгъан хапарла, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны маулутуну юсюнден, дейди, туугъаныны юсюнден. Аллах саламы анга болсун. Аль-Лафзур Раикъ фи Маулиди Хайри Халаикъ. Чертген, дейди, сёз, дейди, эм ашхы джаратылгъанланы маулутуну юсюнден деп, алай джазады. Ичинде окъугъан сагъатда, адам бу китапланы окъуса, кёрлюкдю ол маулутха, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам маулут этгенине къаршы сёлешгенлеге къайсы кёзде къарагъанларыны юсюнден ол да хапар айтады анда. Андан сора Хафизу Сахауи. Хафизу Сахауи, Сахауини эшитген болурсуз, сёз ючюн. Хафиз, уллу мухаддиследен, Аллахны разылыгъы анга болсун. Кеси да Ибн Хаджар Аскъаланини сохтасыды, Ас-Сахауи, Аллахны разылыгъы анга болсун. Фахруль Улви, Фахруль Улви фи Маулидин Набави. Мийик ёхтемлик, дейди, махтанмакъ, дейди, Файгъамбарыбызны туугъанында деп, аллай китап джазгъан. Бу да 902-чи джыл ауушханды. Андан сора бир хафиз, хафиз шейх Али Зейниддин аль-Абидин ас-Сабхуди. Бу да хафизледен, Аллахны разылыгъы анга болсун, китабында да Аль-Маваридуль Хания фи Маулиди Хайруль Бария. Неме, алгъышлагъан хапарла, дейди, эм ашхы адамны маулутуну юсюнден деп, алай айтады. Бу шейхни юсюнден хапар айтхан сагъатларында, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ол сагъатда салып тургъан къабырны сыпатын эм ахыр кёз кёрген бу болгъан, дейди. Шейх Сабхуди ол кёрген, дейди. Андан сора тюрлендирген экенле Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къабырын. Андан сора имам шейх Хафиз ас-Суюти, ол да уллу алимледен, мухаддиследен, Хафиз ибн Хаджар аль-Хейтами, бу да китабында Итмамун ниъма аляль алими би маулиди саййиди валади Адам. Ниъматны толу этдирмек, дейди, билген адамгъа Файгъамбар Адам алейхиссаламны патчахы, эм патчах сабийи маулутунда деп алай айтады. Шейх Мулла Къари да къарасакъ, Шейх Мулла Къари да бизде Абу Ханифа мазхабны уллу алимлеринден бири, кеси да мухаддис. Ол да Файгъамбар алейхиссалату уассалам маулутуну юсюнден китап джазгъан экен. Даже шейх Ибн Теймиягъа къарасакъ да, аны да айтхан сёзю, энди бусагъатда бу кеслерин салафийлеге санагъанланы эм биринчи, эм белгили имамлары, сёз ючюн, ол имам шейх Ибн Теймият да, сёз ючюн. Ибн Теймияны да айтханы алай айтады. Маулутну этгенле, дейди, экиге бёлюннгенле, дейди. Бири христианлагъа, чуутлагъа ушап, неда христианлагъамы деп къояды алайда. Алагъа ушап, алагъа ушатып эте эсе, дейди, ол аман бидгъат, дейди, айтыргъа, ол керексиз аман затды, дейди. Амма, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюйюп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къачын кёрюп эте эсе, дейди, аны иннети ючюн, дейди, له أجر عظيم. Анга, дейди, уллу сууап джазылады, аны иннетини тазалыгъы ючюн деп, алай айтады. Ол себепден бу хафизлени китапларыны бир къауумларында айтханлары, далилле келтирген сагъатларында, ма, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам маулутуну хапары, дейди, бу бидгъа хасана, ашхы бидгъа болуп келгенди. Энди бу бегитилинеди, кимни джюрегинде ауруулары бар эсе алагъа, дейди. Айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа маулут этилинип, аны заманында туугъан кюнюне, туугъан айына къууанып, неда Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа салауат салып, ол затланы этгеннге къаршы баргъанланы джюреклери ауруп турады деп, аны айтады. Ол себепден бу айны былай бош-бошуна ашырып къоймагъанлай, эм азында не къадар кёбюрек Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа салауат салып, Аллахыбызгъа шукур этип, быллай Файгъамбарны умметге, адам баласына джибергенине, Аллахны саламы анга болсун. Эм да бу айда не къадар кёбюрек Къуран окъугъаны, ол затла этилинселе, хайыр бар. Нек десенг, ма бу айтхан хафизле, была мен бош адамланы хапарларын айтмайма, сёз ючюн. Была хафизлелле. Хафиз дегени эм азында 100 000 хадисни азбар билген. 100 000 хадисни азбар билгенни башында да хадиследен хапары бир тюрлю болады, чем джахил, ютубда алай эшитдим, орамда былай айтдыла, межгитде алай сёз айтдыла десе, ол эшитгенин кёчюрюп айланнган бир адамды. Аны мыйысында неди? Бошлукъ барды. Бошлукъ неденди? Билими болмагъандан. Амма хафизлени хапарларына келген сагъатында, сёз ючюн, талай хафиз, мен 30 хафизни сёзю бар, барын да айтып бармадым сизге. Ол эм белгилилерин сёлешдик. 30 хафиз, Аллахны разылыгъы болсун, ала маулутну этилгени ашхылыгъы болгъанны юсюнден хапарларын айтхан этелле Файгъамбар алейхиссалату уассаламны туугъан айында. Ол себепден былайда энди ангыларча бир айтылынды деп турама, алай эсе, соруу болгъан болса, сора барырсыз, иншаллах.